Tapu pea mo e Sekelitali Lahi ʻa e Siasi, Faifekau Siaosi Pita Kava, neongo ʻoku ʻikai ke tau kau fakataha ʻi he kātoanga ni. Tapu pea mo e Faifekau Tokoni Sekelitali Lahi ʻa e Siasi, Faifekau Poulivaki. Pehē ki he kotoa ʻo e kau faifekau sea, kau faifekau, kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki, kau fakaafe, kau poupou, kau meʻa kotoa pē ʻo e Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi. Sola mo e vūlangi, tau kau fakataha, kātoanga mālali ʻo e ʻaho ni ʻi he kelekele ʻo Tungī. Hangē ʻoku malimali mai ʻa langi he ʻaho ni. Langi mālie, mokomoko hono ʻea, laʻā lelei, pea fakafiefia moʻoni ʻetau kātoanga ʻi he ʻaho ni. Talangata ʻiate au ʻa Faikituʻa pea tala mo Kāpui. Kae ʻatā ke kamata kātoanga hono huufi ʻa e holo pea mo e falelotu ko ia ʻo Tatakamotonga. ʻAho ni naʻe vīsone ʻi he taʻu ʻe 45 kuo hili, pe toe lahi ange ai. Naʻa tau lotu pē mo fakaʻamua, ʻi he ʻaho ni tau mātā ia. ʻOtua ia mo ʻene ngāue, tau tuku kiate ia ʻa e lāngilangi pea mo e kolōlia lahi. Kau hiva ʻo e ʻaho ni, kau hiva Nuʻusila, ne tataki ʻetau kātoanga, pea ʻoku ou kole, kau fai fatongia, kamata kātoanga ʻo e ʻaho ni, himi ʻuluaki, hokohoko atu ai pē, hangē ko ia ko ʻetau polokalama kuo ʻosi tufa atu. Ke ʻaʻana lāngilangi pea mo e kolōlia. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau kātoanga mo hotau ʻOtua ʻi he ʻaho ni ko e 572 ʻo e himi. 572, fakamolemole mou meʻa ke tau hiva. Hiva pē ʻi langi ʻa e kau ʻāngelo, pā mavava mo māmani ē, fakahikihiki monū ʻene tō ki he ʻunivēsi fulipē. Kuo ʻaloʻi mai ha tamaʻeiki, tuku mai ha foha moʻonia. Ko e tupu tonu ʻia ʻElohimi, ko hotau ʻImanuela ia. Tala ʻe ʻAisea hono ʻū huafa mo e ngāue lahi te ne fai. Hili hono ʻumaʻā ʻa e puleʻanga, fono ki māmani mo e langi. Siʻono huafa ʻoku lau mei muʻa, tuʻu ko Fakaofo he faleʻi, ʻene lea he kapiteni he ʻOtua, ke ō ʻa e totonu mo e meesi. Veesi fakaʻosi. ʻEne ngāue lahi ko e fakaʻosi, fetuʻusi mo e tāufehiʻa. Te ne ʻatu holo ʻetau ngaahi kovi, ko e ʻEiki he melino ia. Kuo ʻaloʻi mai ha tamaʻeiki, tuku mai ha foha moʻonia. Ko e tupu tonu ia ʻElohimi, ko hotau ʻImanuela ia. Ko e lēsoni pea mei he folofola ʻoku ʻomi ke fai ʻaki e fakakoloa ʻo e ʻaho ko eni. 100 e ngaahi Saame, ko e Saame ki he feilaulau fakafetaʻi. Mou mavava ki he ʻOtua ē, ʻa e ngaahi fonua kotoa pē. Tauhi ʻa Sihova ʻaki ʻa e fiefia, hū ki hono ʻao mo e kaikaila. ʻE, ke mou ʻilo muʻa, ko Sihova pē ko e ʻOtua. Ko ia naʻa ne ngaohi kitaua, pea ko kitaua ʻoku ʻoʻona. ʻIo, ko e kakai ʻaʻana, ko e sipi ʻoku ne fafanga. Mou hū hono ngaahi matapā he fakafetaʻi. Hū hono ngaahi lotoʻā mo hono hivaʻi. ʻIo, mou sani pē ia fakamālō ki hono huafa. He ʻoku lelei ʻa Sihova, ʻoku taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Pea tuʻu maʻu ʻene fuakava ki he toʻutangata mo e toʻutangata. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua koe ʻo langi mo māmani. Ko e ʻOtua koe ka tuku, ʻe ʻikai toe ha ʻOtua te mau punou mo lotu ki ai. Ha ʻOtua ʻoku moʻoni mo moʻui ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻOku mau punou he houa ko eni, mo e loto ʻapasia, mo e loto houngaʻia. Koeʻuhi ko e ʻofaʻi kimautolu ʻe he ʻAfiona ʻaki ʻa e ʻofa taʻengata. Tau mau puli ʻa e anga ʻo ʻemau fononga ʻi taimi. Ka ʻi he aʻu mai hoʻo kelesi, mau lavengamālie ai he houa fakakoloa ko eni. Mau lea fakataha pē mo e pēteliake, ʻoku ʻikai ko ha potu kehe eni. Ko e potu pē eni ʻafio ai ʻa e ʻAfiona. ʻOku ʻi ai ha potu ʻafio ai ʻa e ʻAfiona, fakakoloa lahi ʻaki ʻemau moʻui koeʻuhi ko koe. Mau fakafetaʻi atu ʻi he fokotuʻutuʻu pea mo e palani haohaoa ʻa e ʻAfiona. He ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe taʻeʻafioʻi ʻe hoʻo ʻAfio. ʻA e taimi mo e feituʻu te mau ʻi ai, mo e meʻa te mau fai. ʻO hangē ko e tala, naʻe ʻikai fakatuʻupakē ʻa e houa ko eni. Naʻe sitoka meaʻi pē ʻe he ʻAfiona mei kilukilua, te mau ʻi he potu ko eni, ke fai pē ʻa e lotu pea mo e fakafetaʻi, koeʻuhi ke fakahoko atu ʻa e ngāue kuo fai ʻe he ʻAfiona, koeʻuhi ko e kāinga ko eni. Ka ʻoku mau ʻuluaki fakamālō ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e Tama Tungī, ʻi heʻene laumālie lelei, koeʻuhi ke fai ʻa e langa ko eni ʻi hono tofiʻa. Mau fakafetaʻi atu ke tāpuakiʻi ai pē ʻe he ʻAfiona. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona ʻi he fakalelei kuo fai ki he Nōpele Vahaʻi, houʻeiki ʻo e Siasi. Meʻa heni ke mau kau fakataha, ʻe tuʻu fakataha, ke mau fefakamoʻoniʻaki. Ko e kakai pē taha kimautolu, ko e fānau pē taha kimautolu ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi atu he fakalelei kuo fai ki he tangata palesiteni, mau houngaʻia ai pē. Koeʻuhi ai pē ko ʻemau ʻilo, ʻikai pē toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe fehālaaki. Koeʻuhi ko e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻAfiona, Tonu e meʻa kotoa pē. Ko e tangata pē ʻoku hala. ʻEiki, mau fakamālō atu ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi atu he fakalelei kuo fai, ʻEiki, ki he faifekau ʻo e vāhenga ni pea mo e kāingalotu. Mo e vīsone, koeʻuhi ke fakahoko he ʻaho ni ʻa e langa ʻo e falelotu pea mo e holo, pea mau ʻi heni ke mātā mo fakakakato ʻa e polokalama ʻa e ʻAfiona, ʻa ia naʻa ke ʻosi tokameaʻi pē ʻe hoʻo ʻAfio. ʻEiki, fakamālō atu, koeʻuhi ke mau fakamoʻoni, tā mai ā naʻa ʻi ai ha meʻa ia ʻe tuku. Ko e lelei taha pē ʻa e tokanga koeʻuhi ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio. Fakamālō atu ki he ʻAfiona mo e houngaʻia. Koeʻuhi pē ʻEiki, koeʻuhi ko e kau faifekau sea, kau maʻu kau faifekau, pehē ki he kotoa ʻa e kāinga ʻo e siasi ʻoku mau lōnuku ʻi he potu ko eni. Mau fakamālō atu mo e loto houngaʻia, ʻemau ʻilo hoʻo fakakau kimautolu ʻi ai, pe naʻe anga fēfē. He mau fakamoʻoni pē, kuo vave pē ʻa e taimi, toe pē ʻa e ʻaho taha kuo ʻosi e taʻu ko eni. Ka ʻoku mau fakamālō atu hoʻo ʻofaʻi kimautolu mo tauhi. ʻEiki, fakafetaʻi atu mo fakamālō, he ʻikai tuku ʻemau houngaʻia, ke fai pē ʻa e lea mo e lotu ki he ʻAfiona, ʻi heʻemau fakamoʻoni, kapau naʻe ʻikai ʻa e ʻAfiona. Moʻoni pē ʻa e Saame, ka ʻikai ke kau ʻa Sihova he langa, ko e ongosia e kau langa, ko e kulanoa pē. Ka he ʻoku kau mai ko ia ʻoku mau fiefia ai ke mau ʻi heni. ʻEiki, fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio, he mau fakamoʻoni pē pea mo Nehemaia, ko e langa, ko e lava pē e langa ko e ʻAfiona. Fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio. ʻIkai ke mau poto, ʻikai ke mau taau kimautolu ia, ko e ʻAfiona pē, ke aʻau pē langilangi. ʻOtua Māfimafi, ʻafio mai toenga e polokalama e ʻaho ko eni. ʻOku mau momoi kotoa atu ki hoʻo ʻAfio, ke ke langilangiʻia pē hoʻo ʻAfio, pea ke tāpuakiʻi pea fakamonūʻia mai ʻa e meʻa kotoa pē fakaʻatā ʻe hoʻo ʻAfio ʻi he houa ko eni. Mau kole Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa feitaulalo, fakamalumalu mai ā ʻi he feohi e ʻaho ko eni. ʻEiki, tuku pē ʻEiki ke langilangiʻia tokotaha pē ʻa hoʻo ʻAfio. Ko ʻemau lotu ia mo e houngaʻia lahi, ʻi ho huafa ʻo ʻAlo ko Kalaisi, ʻa ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he kelekele ʻeiki ʻe Tama ko Tungī ʻoku tau lōnuku ai. Fakatapu kia Lotu Vahaʻi, houʻeiki ʻo e Siasi. He fakatapu ki he tangataʻeiki palesiteni, kau faifekau sea, mo kitautolu kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa ko eni. Ko e kiʻi fakamatala ngāue pē ʻoku ʻomi ke fai ha kiʻi fakalavelave ki ai. Pea ʻoku ou kole fakamolemole pē ha ngaahi lea te u ngāueʻaki. ʻOku ʻi ai ʻa e fakafetaʻi lahi ʻaupito ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he fuʻu ivi tokoni naʻa ne fai ʻi he hala fononga ʻo e kiʻi ngāue ko eni kuo lava. ʻI he ʻaho 22 ko ē ʻo Nōvema ʻo e taʻu kuo ʻosi, naʻa tau ʻi heni ai ko hono tōpoui e kiʻi ngāue ko eni. Pea taimi naʻe ʻomai ai ʻa e kiʻi ngāue ko ʻeku fakatokangaʻi hifo, kuo fiha ki he 1.5 miliona. Pea u tangutu pē ʻo fakakaukau pe anga fēfē ha lava he kiʻi kāinga ni ʻa e ngāue ko eni. Fakaofo he hala fononga, he ko e lavaʻanga ia ʻo e ngāue ko ē ko e kiʻi kāinga, ko e ʻOtua ia e lavaʻanga ʻo e ngāue. Kae kehe, ne hoko atu ai pē ngāue ʻi he fakaʻosiʻosi ʻo e taʻu kuo ʻosi, fai e feinga atu ki muli ʻi he konifelenisi, toe foki mai hoko atu e ngāue. Pea naʻe taumuʻa, ʻi ai mo e ʻaho naʻe fai sio ki ai e fakakakato e ngāue. Ka ʻi he pule mo e faʻiteliha ʻa e ʻOtua, ʻo fakaola ia, hangē ko ia ʻoku mou meaʻi he ʻaho ko eni. Naʻe ʻi ai e hala fononga faingataʻa lahi ʻaupito. Pea ke puli ia kiate kimoutolu kotoa pē, ko e meʻa fakasēniti. Ko e meʻa pē ʻoku kau ki he sēniti ko e hala fononga faingataʻa moʻoni. Pea mau fononga mai pē, kae ke tuku e tangi ki he ʻEiki. Fanongo pē he ngaluʻea, he tokoni. Kae ke ngata ai, siʻi fai e fakahehenga ki he ʻotu muli. Fai e mata fakaʻofa, hūfanga fakatapu ki he kakai. Kae ke tuku e fakaʻamu. Ko e talanoa ko ē naʻe haʻu ko e vīsone eni ʻa kinautolu naʻa nau muʻaki. Pea sai, pea fakaʻofoʻofa e vīsone. Ka ko hono ui kakai ko ē ke ō mai ʻo fakahoko e vīsone, ʻikai ke mau taau mautolu ke fakakakato e vīsone. Kae kehe, naʻa mau fikalei mai ʻo fakahoko e ngāue, pea neongo ʻa e faingataʻa e hala fononga, ka naʻe ʻikai tuku e tangi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e kiʻi ngāue ko eni. Naʻe hū mei he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻa e tokoni. Naʻe ʻikai ke mau faʻa fakatokangaʻi ʻa e ngaahi tafaʻaki ʻoku fakaʻatā ʻe he ʻOtua ke hū mai ai ha tokoni ki he faifekau e vāhenga ni, kae ʻumaʻā e kiʻi siasi. Neongo naʻe hulu pea tōtuʻa e fakaʻamu ia, ka naʻe tukutuhani mei langi ʻa e fakaʻamu mo e fakaʻānaua, koeʻuhi ko e kiʻi ngāue ni. Pea ʻoku ou fie fai pē ha fakamālō. ʻOku ou fakamālō ki he faifekau ʻo e vāhenga ni, faifekau pule e vāhenga ni. Loto lahi, neongo ʻa e faingataʻa, ʻikai ke te fakatokangaʻi hono fofonga, ʻoku ʻi ai ha teki ʻe taha. Kau pē ia he fakalotolahi ki he ngāue ko eni. Pea neongo ʻoku ʻikai ke sia ʻa e kiʻi ngāue, ka ko e finangalo pē eni ʻa e ʻOtua. Naʻa mau fai tangi pē fakaheka. ʻAho ni, ʻi ai e fiefia, ko e kiʻi ngāue kuo ikuna, tau heni ai ke fakaola he ʻaho ko eni. Fakamālō atu ki he fakafofonga ʻo Tongatapu 9, ko e ʻenisinia ia ʻi he fale ko eni. ʻEne hanga ʻo fakangalokuloku ʻa e lao, tuʻunga ki he safety, kae lele pē ki he ngāue ni. Naʻe lahi e ngaahi founga naʻe fai. Tupunga he ʻikai ke maʻu ē, mau lele he tafaʻaki ʻe taha, kae tali pē he ʻenisinia. ʻAlu e fale ʻo ʻato ʻoku teʻeki ke ʻi ai ha fale fakatolo mo ha meʻa ki ai. Kae kehe, kae tali pē he ʻenisinia. ʻOku ou fakamālō lahi ʻaupito. ʻIkai ke ngata pē heʻene tokoni ʻi he tafaʻaki ko ia, ka naʻe toe tokoni mai ia he ngaahi paleti sima. Tokoni mai ia he kiʻi meʻatokoni ke maʻu he fānau. Pea ʻoku ʻikai ke lava ʻe au ʻo fakangaloki ʻa e ngaahi ʻofa ko ia. He ko e ʻOtua naʻa ne kouna ʻa e faʻahinga loto pehē. ʻI ai mo e ngaahi fāmili naʻa nau toʻutuʻu ʻa e ʻapi ni. Ko ʻenau lele mai pē mo ʻenau konga mā ʻo vavae mai. ʻI ai mo e kakai naʻa nau siʻi lava mai pē ʻo ngāue taʻetotongi he ngāueʻanga ko eni. ʻOku ou nofo fakakaukau pea u pehē, ki he faʻahinga ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo kouna e faʻahinga kakai ko ia. ʻI ai e kakai ʻoku nau tuʻu moʻunga he lotu, ke nau toe ongoʻi ʻe nautolu ha tafaʻaki. Kakai eni ko ē ʻoku masiva, pea nau lele mai, hūfanga he fakatapu, ʻo vavae mai ʻenau konga mā, koeʻuhi ko e ngāue ni. Ke nau hanga nautolu ʻo fakaʻaongaʻi e ngāue ko eni. Pea ʻoku tau ʻamanaki, hoko e ʻaho ni ko e ʻaho fiefia. Ko e ngāue ni, ka ne taʻeʻoua e ʻOtua, he ʻikai lava ha meʻa ia. Talu mei he ʻaho naʻe kamata e ngāue ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, teʻeki ai ha taha ʻe lavea e ngāue ko eni. Neongo ʻikai ha meʻa maluʻi ia. Aʻu ki he tuʻunga ʻoku haʻi ʻaki pē fuʻu foʻi uaea, hūfanga he fakatapu. ʻA e tokotaha ngāue kae manga mai ʻo tuʻu he ʻea ke fai e ngāue ke lava. Ko e ivi ia ʻo e ʻOtua. Pea ko e ʻaho ni, siʻi ha lea mo ha fakamālō ki he ivi ikuna, ivi tokoni ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke ngata pē he tokoni maluʻi kiʻi fānau ngāue. Tokoni mai ʻi he konga meʻatokoni, hūfanga he fakatapu. Tokoni fakasēniti, koeʻuhi ko e ngāue ni. ʻIkai ke puli, ʻoku ʻalu pē ʻaho mo e taimi mo e kaka e mahuʻinga e meʻa kotoa. Ka neongo ʻene ʻalu ʻo tuʻu moʻunga, naʻe ʻikai ke mau tekiteki valea. Naʻe maʻu pē meʻa ʻoku mau fakaʻamu ke fakahoko ʻaki e ngāue. ʻOku ou fakatauange ki he ʻOtua ke ne fakaʻaongaʻi muʻa e kiʻi ngāue tuʻa ni ke moʻui ai ha laumālie ki he kau leveleva e malanga tuʻa ʻofa atu. Mataliuku, tuku muʻa ke fakataukei atu e konga hono hoko ʻetau polokalama. Fakaola e ngāue, ʻe fakaola ia, Lord Vahaʻi, houʻeiki ʻo e Siasi. ʻA ia te tau kamata, fononga mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻuluaki fakaola e matapā ko eni ʻo e holo. Hili ko ia, meʻa hake ki ʻolunga, ʻe fakaola ʻa e mei he matapā mui pē ko ē, tafaʻaki ko ē ʻi ʻolunga ʻa e falelotu. Hili ko ia, meʻa atu ki loto, ki he ngaahi meʻaʻanga, tau fanofonofo ki ai, hoko atu e konga hono ua ʻa e polokalama. Lolotonga ʻa e meʻa ko ia ki ʻolunga, te tau ʻai e meʻa foʻou ki he Supilate he ʻaho ni. ʻE hivaʻi tauʻaʻalo ia, te mou hiva pē mo lue Nuʻusila ʻo muimui he fononga. Te u taʻofi atu pē ke tuku kae fai ʻo au ko eni hono kosi ʻa e lipine he matapā ko eni. ʻOsi pē ko ia, hoko atu e hiva, tau kakaʻaki ki ʻolunga. Te u taʻofi atu pē ʻi ʻolunga hē, kae kosi e lipine ko ē falelotu. ʻOsi pē ko ia, hoko atu e hiva, kae fakanofonofo ki loto. Ko ʻene maau ko ia, tau hoko atu leva ki he konga hono hoko ʻa e polokalama. ʻOku ou fakaafeʻi, loto māʻulalo moʻoni, ʻa e houʻeiki siasi Lord Vahaʻi. Fakamolemole Feituʻu na. Meʻa mai, fakaola ngāue kuo fai ʻe he faifekau. Faifekau Sēmisi Tala. Tatakamotonga. Meʻa mai Lord Vahaʻi, pehē ki he tangataʻeiki palesiteni, pehē ki he kau faifekau, mo e siasi hono kātoa. Tau muimui hono fakaola ko ia ʻo e ngāue. Tau hoko atu pē ki ʻolunga, hoko atu ai ʻa e konga hono ua ʻo ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni. Ko u kole tau pasipasi fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻUnu mai kau faitā, ʻunu mai kau faitā ki he